Este procedimiento es sobre la auscultación de frecuencia cardíaca fetal. Esto es la cuantificación de números de latidos cardíacos fetales durante un minuto. Su objetivo es identificar la frecuencia, ritmo e intensidad de la frecuencia cardíaca fetal y verificar la habitabilidad y bienestar fetal. Se ocupa de un equipo y material de una hoja de valoración de riesgo perinatal y un bolígrafo y un estetoscopio de pinar o fetoscopio. Y por último, que sería un reloj con segundero. Para empezar con el procedimiento debemos de informar a la gestante de las acciones que se van a realizar, preparar el equipo y material y pasar a hacer el lavado de manos y colocar a la paciente en una posición de cúbito dorsal y descubrir la región abdominal del paciente. Realizar la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. Colocar el estetoscopio de pinar o fetoscopio perpendicularmente sobre el hombro fetal anterior y apoyar el pabellón de la oreja para ubicar el foco. Ejercer una suave presión sobre el estetoscopio. Con la otra mano libre tomar el pulso de la madre. Retiramos la mano con la que estamos sujetando el estetoscopio y con esa mano palpamos el útero para valorar la presencia de contracciones, hacer el lavado de manos y por último el registro.